الحمد لله رب العالمين الحمد لله بنعمته تتم الصالحات سلامو نيلودوي نيبوندوي نيبوني على كراكون نيلوي على كراكل نيابلا جليما سلامو نيه نيلو مافلا نيه نيبو مافلا على كرا يرتوي نيبونغرو مودوي oye jonye oye lukonoro manye oye ala kara benoche abulabi chemiye ala kara kele wati mina ala utaala nyamaria di muhammad ma kwa ya Allah se kabila maka ye chidenye kabo ala utaala yoro nota ninche ay ala kara kanu afomi kara ninche nyene ko ala kara bamso amina tabangela kwa ye denja soro jomuso mitme ninche bolo suwaiba annami kala kana nouvelle fois abulabi Abulabi sawa ko du ko son aye muso ni bo jonyala ka kangorea me ara gara sika sambina ni soro watini ayala mo la ka fo minge ka fo pa ye chidenye ka bo ala taala yoro nin cheka ala kara kondamna amuso ka ala kara ko adendo ka ala kara ko muslimo ninga juya belebele nyasi ala kara sallallahu alaihi wasallam ala taala ki to ka mansayala ayen liman ya bo belebele do boni fana ka sokono momi ala kira juya amuso e ala kira juya adon fana ka ala kira juya damna ala taala ki to ka masayala limaniya sabatila nyalu kono limaniya do falina nyalu kono miya demso e ademso jo durra abulabi demso ka ye ka fo alala achami tuma kun achasa min kala o tunte islamaye ni demso sila ka islamaya maflawru Selama bi kanka kele kafuru bolo maka ka bolo selama unana madina sige nindem soko ka lette se diena nyasima kato afaya sokono faye bole ka ala karani saba usegere ala karani saba be madina la sigila nindem so dura abola afaka sokono afami islama ya juya abami islama ya juya kana madina subhanallah dura seni kala madina ala karasa wala aya silamaya senyana ala kara sawala kabe muma ha ni ne benoje demsoye ne benoje min dangala ala taala bolo qur'ana ko amuso fana o dangala ala taala bolo ni ala taala kan limaniya mo belebele min bo o kaso kono ni ala tanu bale islamo ni demsoya silamaya senyana ala taala ki to ka masala ala kara ka saba belebele do dihya al kalbi one kan ndem so furu o ye chadonye nin chadonye sabata sen mambado ye Allah taala e dari madama Allah taala e chenyadi ni sabata mo asabatila ko ni jibrilat meji wati dola ala karaka adama den sawrala atmeji ni che sawrala la dihiya al kalbi subhanallah o chale ka ala karab benoje abulabi dem so dura min do l'islam yala o chale ko furu nin chafana e chadonye ala karatu metoka ni chechi wati chama kata slama ya kuma ufo kata slama ya lase afana tuyi ala karaya ambassadeur chama slama londo ni chabo ala kata slama ya lase yoro ala karaka chilado aya musoto ko madina ka musodo ye ni de muso ye duraye ko muna ebi yera sayla slama ya la e fa dangala ala taala bolo qur'ana la ibam so fana jamil o fana dangala ebi yasega muna e fani badangala la taala bolo nindem so kasila nindem so nyajibo akasimanto nana ala kara sallallahu alaihi wasallam abekan kakasi ako e ala kara mo keni be kantoro ni mi kanye fo ye mfani mbaya kuma forma kandu sukutoro o foni kala ala kara ye seli ba min kala ala kara islama bela kafo ako islama uma ko aw kana nin demso toroka be afana baya kafiriya made aw ye fara nyana maw torola ka be suya ko duguma islamaw ni fana me se kala ni ela ebe mo do ya ay ni manya fanga kabo ni fatu ne dolomina bae ni batu ne ni suye anyo kuma suye ka toy afana na e ko dugumu ke ala taala ke to lu sarala anu kana ko dugu lu labo dena demi kalimanyata ala karaka ni saba chemana musoman befe comme aussi kana dura toroka be afana nama au ye dura toy ala karabana ka foye kauma lon ka foko kiamalo ko kabila kote bonson kote sinji kote adama dem bela jani mi yere nyina nafsi
nin demso mi duraye ani ala kara ka communauté sen mambale ala kara janyo sen mambadole slamaw demso sawala ka be ala kara ya intervention mama nin demso londo ala kara be fe ka seljita aisha kwa be na ka seljita ka di ala kara ma nin demso fana teriyala fana abe fe ka seljita ka di ala kara ma akona aisha nye ay seljita kana di ala kara ma sallallahu alaihi wasallam ala kara dura fla ko dura ki du susuma ele yene doye ne ile doye ne ni ebe mo kele ka be mu malima ne islamaya ni mo mi ka fo non fe ka ke non fe ka ala taala na non fe ya ron ka fo ino be baden kele islamaw ala taala be nyana ma bosula masami me subo nyana ma la koro yedi abe se limanya mo bele bele do bola kafiri badola ala taala fana me se kafiri bele bele do bola limanya mo dola ala taala kan nabi ma ta bele bele nuhu alayhi salam akanyana den jama konna ala taala ke to halakilla jila ka bosana sanji ani duguma adin jago ko fani jina na lebe yala kuruga ayo ko be ke adin ke maso ala taala ko nuha manuha idde ijoli le me ya mote nuha ni mo don le mo kele mo mu liman yalama neni ambala jani mo kele slama ka neni ke banegele anya rasi kotoy anya jamu kotoy ka farano ka slama ni kan liman ya boloma kalimanya kun madi ambala jani ma ala mo kala nunu kana ke amma ko wiye ka fo alala ni almamiye adenye dolomina ni bay misalia le ka irana ka fo iya limanya fanga be se boyana tumado ibola fani namina oluma so ala taala olu ira be se kala mu'minin belebele ele te ka mo sebe ka am ka mo sebe ka ala kara tasla sinman labar no ambala jani ala mo kala aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم